Шупашкартан Хусана, Чулхулана, Сӗвене. Кӑҫал Валдай карапсем 475 рейс пурнӑҫланӑ. Вӗсемпе 19 пине яхӑн ҫынна турттарнӑ. Кун пирки Чӑваш Республикин транспорт тата ҫул-йӗр хуҫалӑх министрӗ Владимир Осипов тунтикунсерен иртекен ларура пӗлтерчӗ. Атӑл тӑрӑх Валдай карапсем ҫӳреме чарӑнчӗҫ. 2022-мӗш ҫулта юлашки рейс авӑн уйӑхӗн 11-мӗшӗнче Хусана пулнӑ. Пӗрремӗш рейс вара ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче ҫула тухнӑ. Ку вӑхӑтра икӗ тӗп хула хушшинче 425 рейс пурнӑҫланӑ. Маршрутпа 17 пине яхӑн ҫын усӑ курнӑ. Валдайсем Атӑл тӑрӑх Хусана кӑна мар, Чулхулана, Сӗвене, Юрино поселокне тата Космодемьянска ҫӳрерӗҫ. Сӑмахран, Сӗве хулине ҫӗртме уйӑхӗн 19-мӗшӗнчен караппа ҫитме май пулчӗ. Вӑл вырсарни кунсерен ҫӳрерӗ. Ку маршрутпа 1200 ҫын усӑ курнӑ. Ҫурла уйӑхӗн 19-мӗшӗнчен шыв айӗнче ҫунат сарса ҫӳрекен карап чул хулана ҫула тухрӗ. Анчах та пӗтӗмпе те тӑватӑ рейс кӑна пулнӑ. 98 ҫынна турттарнӑ. Ҫынсем ҫуккипе карап темиҫе хут та ҫула тухман. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн председателӗ Леонид Черкесов пӗлтернӗ тӑрӑх, чулхуласем ку маршрута сыхласа хӑварма, тӑкак укҫине саплаштарма хатӗр. Ку ыйтӑва ҫак эрнере Чулхула облаҫӗн транспорт министрӗпе сӳтсе явӑпӑр, терӗ Владимир Осипов министр. Палӑртмалла, тӑкаксене саплаштарма республика хыснинче 27 миллион ытла тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Ҫитес ҫул Чӑваш Ен ытти регионпа та юхан шыв ҫыхӑнӑвне йӗркелеме палӑртать. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Павел Ритков.